Los bosques de niebla ya perdieron la mitad de su extensión a nivel mundial. En Colombia, algunos sectores de la cordillera central, como en el Tolima, han perdido más del 60% de su cobertura altoandina en solo 5 décadas. El aumento de temperatura está empujando la niebla hacia arriba entre 150 y 200 metros, dejando muchos bosques sin la humedad que necesitan para sobrevivir. Todavía existen estos bosques, todavía regulan el agua y el clima, pero su capacidad de resistencia está llegando al límite. Lo que hagamos ahora decidirá si continuar sosteniendo la vida en las montañas o si se convierte en un recuerdo.